Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo kepajirdam. Broiler avo abeha aputhak I K Songbijit pen alamthe. Manoj Teron aphan Assam Police along Sub Inspector anghoi kachepalongdun ajok karchupon. Jakhong niphai 28 anerlo porphai 12 apor malom Karbi Anglong District Congress Committee thihek pen KADCC atum pen hormu hortar anam keso aputhak dharna ingni ponsi Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo kepajirdam. Jasemet pinpur alo along kejongpon lake non India detpi along BJP asorkar kacharibom ke hormu hortar anam kepaso, gas cylinder phurui athe harsun kelok kecho jangthu, dali, toll tax sang pen chenglok asitin along ta anam kepaso aret ke keduk kelak arat avi kachongsiplo. BJP asorkar vanglote gas, petrol, sang han pen chenglok ke-ongdung ahormu anam pasun-etji pu chechakpon. Bonsitame non ke anam kepasunji kalisi kecho ahormu pen chenglok asitin along ta hormu anam kepabatlok pusi ningjepon. Jongsi hormu hortar anam kepaso pen anam pajumji pulote kevangji alang arni ereset prungset pen chesong nangkokpo puta than pachinipon. Bangso dharna kangnipon along Karbi Anglong District Congress Committee VP Roton Ingti, VP Surendra Singnar lapen Sotro Teron pen chenglok Congress I asong along klembangphu klembangphi atum chetongdunsi bangso kachesong along ardi pidun. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Pini ke lake All Silent, India silent, silent. Dak Assam Pradesh Congress Committee President Women Pen Kumar Bora pen nelitum aphan pinkhatlo District Committee aphan. Pini abangke jointly Nilip lapen Bokajan Block Congress Committee pen laso dharna abangke do nangkok ke lahenlo je hormu hortar ador keso, essential commodities ador keso ajoine si nelitum dak kangnilo, laso protest lo. Accha la, hormu hortar ador keso abangke ahoklo, sitame nanglitum pensi nelitum kachesong theklong. Laso nangthang nangli kaprek kaprek organization ba asong na dolang, party dolang, lapuson atum aphan nangli kopilo kipuji ke? Labangke non Congress det le kachesong nangji kali. Kadokave public atum ta vangsi athema kecho kejun ahormu ke anuttin ta chonang. Laso ador kecho theklong pensi public atum ta nangchon pen vangsi je lake protest nangpo. Lason history along ave. Pini sang ador lang itha 45 rupees an le-etlo per kg. Amatsi bilahi le 140, 50 toka, 200 toka anta kele ke lahai ke mahu memelo. Lahai kecho ahormu jongsi ador solo pute rat atum kitken pe atum ke jitu kelong atovar kave, ke kamai athai kave ajoine pen ke kithi pen bheri thang atovar ta avelo lake. Lasi lake BJP asorkar si aphrang kechak ahut ke lasonlo je hormu hortar an ador pasoji. Hormu hortar ador pasopo, pakompo, ador pakompo, jitu non Congress kedo ahut, aphrang Congress kedo ahut ke 450 an an vet. Alangtum abangke lapen ta kepakomji pu. Non ke kekomji kali, lang-iknoi nanglitum. Home delivery lo pote, ha rong along ke 1400 an an ta do. Non ke town along tame home delivery lo pote 1220 rupees an an si le do. Lahai abangke lasi immediate kom nangpo, lapen keduk kelak atum aphansi pini Congress atum ke kachesonglo. সামগ্ৰী আছে, essential commodity, ইমান যে দাম বাঢ়িছে, মানুহ, আমাৰ ৰাইজে কামাই কৰিবলৈতো ৰাস্তা নাই, চাৰিওফালে বিজেপিয়ে বন্ধ কৰি দিছে। এতিয়া যদি কামাই নাথাকা অৱস্থাত যদি বস্তুকেইটাৰ দাম যদি বাঢ়ি থাকে, মানুহ আৰু মৰা বাহিৰে একোটো ৰাস্তা নাই। আকাশ চুই গৈছে এতিয়া, নহয় জানো? সেইটো কাৰণে এইটো যিমান সোনকালে পাৰে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ বিজেপি চৰকাৰক, দামকেইটা কমাব লাগে। গেছ আজি ইমান দাম হৈ গৈছে। আপোনালোকেতো পাৱাৰত নাহা আগতে যে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে যে কংগ্ৰেছ টাইমত 450, 400 দাম আছিলে কংগ্ৰেছ, যিটো গেছৰ, আজি 1200 টকা। হোম ডেলিভাৰী কি হয়, 1220 টকালৈকে হয়। গাঁৱত যদি যায়, এতিয়া ড্ৰাইভাৰ, ইটো ওলা, সেইটো এৰিয়া গ'লে 1400, 1500 টকালৈকে গৈ পায়। এতিয়া কি হ'ব মানুহৰ অৱস্থা? মানুহৰ অৱস্থা বহুত বেয়া। সেইকাৰণে এইটো ইমিডিয়েট আমি as a Congress party হিচাপে জনসাধাৰণ কাৰণে আমি এইটো আজি ফাইট কৰিছোঁ আৰু জনসাধাৰণে ওলাই আহিব লাগে এই প্ৰচেছৰ লগত। Khatkhati Police Station angkang Lahorijan ahithi along Jakhong niphai 27 aningve broiler chicken wholesale abeha bepar alo choklim kedo atum aphan beha aron alo choklim kave aklembang banghini bangkethom atum alanglitum along dam pen kapasiksak dun. Karbi Anglong Autonomous Council pen kapinkhat ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department Officer lapen Veterinary Department atum NH 39 atovarpi Khatkhati along non malom nithom phli pardon ron broiler avo kepon ajo anerlo atrak tin aron alo langdunlo. Laso apor ahut penang an broiler avo abeha bepar keklem atum aron alo kechoklim atum aphan an ke kai ason beha paklem bomlo. Mate Lahorijan Dimapur anat sitame papon long bomlo. Laso along aron alo kave atum kapasiksak dun lake chokchepiklo pusi abarim PDCK Chairman Songbijit Ingti Kathar pen ningjepon. Lahorijan angkang non amat broiler chicken wholesale abeha bepar aron alo permit, trading license pen danglok alo kedo lor ke Ranjit Teron lapen ari asangho atum chotlang lapen penang an atum an ke choklim alo avepinsi broiler avo beha klem bomlo. Lasi lapuson aron alo kechoklim pen beha keklem atum aphan kapasiksak dun ke chokchepiklo. Lapuson abangphu atum aphan sodak pen ingsai pon nangji pusi abarim PDCK Chairman Songbijit Ingti Kathar ahin pen ningjepon. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo birta Malong News. Theklong abangke haladak la taxation department atum tame alo langlo lapen hala veterinary atum ta alo langlo, okay pusi dak aphan pathailo seta dak komat komat atum tong kachijok ne seta gari non la boiler mokha abang pasunu det laso aphuthak koson koson ne nangli thanli tha. Oh, ladak he. Alangtum ase chipulo. Ansi la Hornbill TV along dah he. Ladak ta theklonglo mane, Kayum pu inut amonit. Lapen Arif lahai atum he. Latum mane 10-12 jon ni do latum he. Lason latum mane kedamtang mane 15 pen 20 years an latum dak mane vo business kori. Netum keduk thektik pu. Rat angno chipu ke netum ke jon jon ni avo si vangpo chuthap pu. La-an chot. Netum hang he lasi, ne, netum keduk amonit netum hang, netum kam choklem long nang lapuson si latum pu. Sitame, ani bang ta latum mane atrak atrak si vo po. Anke non netum la Ranjit Teron pen neli ke jirpo. Netum si mane license kacho-en. Council along. Council along netum tax pibom. Vo la, ne, la vo kepon amen pen he. La ne, netum mane NOC do. Netum along veterinary laso certificate do. Netum along, netum emne, Karbi Anglong Autonomous Council aphan netum tax pibom. Sitame ladak lahai atum he amo pen amen pu atum he. Latum mane adhek atum la aning amatha kahingno amonit atum he. Pini 20 years latum ladak business klemdet, la-an kethe business klemdet Karbi Anglong Autonomous Council aphan kai sita latum revenue pipe. Pini anta pipe latum. Sitame komatsi lahai tovar kasolaplo. Karbi Anglong Autonomous Council si solap mati. Masi lahai light komatsi pilo. Karbi Anglong Autonomous Council si light kipi mati atum. Police lahai, ladak police atum aphan masi dormaha pilo. Karbi Anglong Autonomous Council si dormaha pi mati. Di. Ante lahai kejun alang masi pilo. Karbi Anglong Autonomous Council si pibom mati. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum okol emne hubidha abang si endun chot. Sitame kerapdunji aphan ke tax abang ke piselet hui. Kachonghu pen lok pulote lake, kosonlo lake. Council, emne, laso council ke okol Karbi a-council kali mati. Laso council ke kadokave Karbi Anglong kedo kadokave akhei atum a-council mati. Bijoy si la anta latum sense avedet ma mane. Non ke mane latum rat aphan misguide lok latum. Non ke misguide lok latum non mane latum ke mane kopi ho syndicate to ho, syndicate akuri to ho. Vo adam ke 30 rupees, mane non ke mane adorso pu to, arlu pu to. Lason si mane rat aphan si mane, mane latum angho pen mane lam kajumi kavepinlo mane kadokave alam ta mane poison, poison si kaulai latum angho pen. Lasi la ne Karbi Anglong kadokave arat aphan lapen la Horijan, laso town along kedo kadokave arat ta ne chuni neli ahin, nelitum ahin pen chuningri ning hang abang ke. Mane lason lahai atum akehingno amonit atum alam itum arju nangne. Lapen apak Ronjit Teron ta batha pin-e. Di, apak Ronjit Teron ta batha pin-e, apak mane amonit ta batha pin-e lake. Apak ta business kuri ke odhikar do. Kadokave ta Indian citizen. Ajat alang aning hang business alang choklem-e. Sitame alang ne sorkar a-rule arkan pik pen kali. Sorkar a-rule kamani pensi la lahai a-business klem nang. Lam melo, laso aputhak, lasi immediately police atum aphan action en nangji. Karbi Anglong Autonomous Council atum action en nangji lahai amonit. Hanjanglangso Langtuk Rongpi arong amekar Manoj Teron Assam Police along asatlang tokdun pen chepa-undunsi Sub Inspector arpu chepalongdun. Sonsi Unarmed Branch Constable pen non Sub Inspector anghoi an chepamanpon. Alangli ke Karlitang Jonasing Teron lapen Sika Rongpipi asopo iklo. Lapen alangli achor amen lake Jirmi Rongpipi. Alangli kechengsi kejoin 2006 Battalion Constable UB Assam 2013 lapen non puthot ASI Assam Police 2023 asatlang along chepa-undunsi Sub Inspector anghoi tame chepalongpon. Laso along alangli methang jongjung kachepaduk anparta hem asor don rap lapen rong isi cherap cheto lapen ahirjume pensi kechunponlo puta alangli pen chethanpon. Hanjanglangso pen Rajiv Shan Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Kadokave atum aphan nongme vanlo, SI Police nangli chepalongdun labangso pen komantu ningkan pensi nangli kachepaduk pensi pini an angdeng kelelo ma? Pachedik tha. Oh, to. Kardom, nanglitum dak media through pen dak lo. Pen neli abangke la bhorti lo 2006, neli Sontila alongsi rank war cycle along nuncheng. Laso te constable rank pen neli non klembom klembom. Lapen non ke ASI an non longtanglo. Arnisi, 9 tarik laso achiklo, July alo la neli dak mane, Diphu alongsi interview non aphan mane itum kadokave department exam pidun pen, un pen non ASI areng abang along lapen ako nelitum Karbi atum ta hadak ta chetong do, lapen kelong atum ta aphai neli inutvet kali, bangpho bangthrok ne do. Lason athaksi ako neli tame non abangke, Assistant Sub Inspector non longdet pen ako non abangke non choklemdunbom ke Umrangso Dima Hasao alongsi do. Lapen ako ansose neli keklemdunji aphan tame non rong atum aphan tame nongme non kevanlo. Ako neli helo non kelongcheng. Lapen ansose neli ta kepaprang aphan bor-i ponji aphan neli ta ko ning do thulang. Non kethe keding atum aphan tame lason nangcharlidun pulote pusi neli ning matha. Lapen neli hem asor atum ta nang support dunlo. Lapen ketok kelang pen lok tame, kedo kethak tame hem kedo nangkedopi punon, nangkeklempi punon kadokave neliphan tame ning chethe pen nang support dun pen neli ta lahai chepaduk ning aronglo. Pen non long pensi ansi ta ning aronglo. Rong isi kadokave atum tame hirjume nangpi pen neli ong, neli ni, neli phu kadokave, neli tipi, neli ik atum ahirjume pen. Lasi neli la-an kabor-idun pen tame la-an chepalongdun pen neli ta isi, ning kethelo, ning arong ta thelo. Lasi neli keningje pu ke dolang, sitame an pading o-elo. Lasi, non neli prang kevangji aphansi ansose kopine kabor-idunji aphan ta neli ning arlo ke kaita kopine chesik ta dolo. Non ma nangli posting konat lonte? Neli Umrangso Dima Hasao district alongsi do. Lasi non athana Umrangso athana under si do. Lapulo. Lapen ako non pang ako nato nangpithuji ne. Lapulo. Ako nelitum abangke lake exam ta dothubo mati. So alam. Te nangli, nelitum arjupanglo kekat punon ajat punon kethurdap. Kadokave chepor-i penlo lasi. Kopuson ko-an apor pensi nangli kekat ba kethurdap puson dola? Kethur te lapu te 3:30 adap si thur nangji. 3:30 pen lo tangte field along abangke baji 4 ba baji 4 ra chitim te le atang. Lapen laso dak ban physical pen danglok, lapen kecho kejun along tame sab isi timetable langse. Lapen kesang longpo abangke lake ajo meyang ho ban velo. Lapen anerlo tame chodet pen ho class dam nangji, class damdet pen ako parade PT te klemphi nangji lapulo. Lasi lason chepaduk abangke lake ako emethang, physical ahin pen ta nangkok, lahai abangke physical alongsi mesen lote lahai tame, keklem kedam mon, e-ok kepam tame lahai meponbom nangkok, lapen ako nolok ke keso kun-e to alam tame lahai alongsi klembom te ing-ar lote monit atum keklem kedam mesen. Active. KYF along kachepadukdun klem barim atum aphan karchupon. Jakhong niphai 28 arni Phuloni constituency keparlo Borsing Ronghang pathu asai hem along non nangkeleji KYF Sertalin Arani kechok amen pen Phuloni lapen Tarabasa along KYF kebi ahut keklem kachepadukdun atum aphan an karcho lapen kachikimo asai kedengpon. Bangso ajai mek along KCS amepu Chandra Sing Kro pen me chepahemphu ponsi me pangchengpon. Bangso amei along alohi aman pen KCS akongchunbang Bidya Sing Rongpi, EM Surjya Rongphar, MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing lapen Phuloni along jutang jubat kachinghon arat atum an chetongdunsi ardi pidun rinti. Bangso amei along je KYF ingdeng throk Tarabasa along kebi lapen ingdeng 14 Phuloni along kebipon along kachepadukdun abangphu abangpi kadokave bang 168 atum aphan an karchopon pado. Phuloni pen Probin Taro nangkelo abirta, Malong News. Kep an plenglo, penang Taralangso along ningkan 50 kepleng Golden Jubilee Karbi Youth Festival labangso KCS pen chepachirpi ponsi talon ponpo January chiklo. Lasi KCS ahin pen alangtum ne-u akam angdengsi klem ponlo. Holo kecheng pen non an along along Karbi Anglong adangpi along festival nangbilo. Along tina festival along kekan kelun kachepaduk abangphu bangphi lapen te halabangso ahut kiru kethaidun atum, reception committee abangphu bangphi atum aphan an kedotang lapen karlitang atum aphan an seta pen sitame labangso chingki chethan pen mane maplai pakvet pen tame karcho pon, pajir pon, kechoro pajir pon, lahai asai angdengsi pini KCS ahin pen dengponlo. Lasi labangso akam angdeng thetan mesen akam angdenglo. Lasi non laso karcho amei doponbom. Lasi non Taralangso ingdeng 50 labangso asai angdeng along tame alangtum kadokave aphan akerap tame itum hangponlo, para latum hang achetudunji aphan ta pini itum chopha ponlo. Lasi me-o pen labangso pachun ponji aphan labangsi KCS pen labangso akam. Sertalin karcho talon pon pensi Karbi akhei ajutang ajubat apuron apusi aning support. Pirthe achatai along andun plong kechelang ningje aphan isi angdeng asonsi. Pon ke aba aphai bang ko-ansi. Bukan ini kan kadokave bang karu kere bang kere kere. 180. Hala aphan nelitum archo ponlonglo, pensi pini kan. Na, ante hala mei pi along bang archo pon thu thira de. Hala mei pi along archo pon thuji ma neli paklar thira lai. Non pini non karcho pon abang ke 1974 pen 1993 an. Lake along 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 si festival bi pon mati. Longvet lake dukule aso. 94 pen abang ke non an abang ke Taralangso alongsi dolo. Si 94 pen 2024 an abang ke mo Taralangso arong aji alongsi archo talon pon. Ante non long ko-an June alongsi nangtum angko archo. June ba ason kali, non abang nelitum non an ke long ko-an di mana dam, long ko long throk. Long ko ne long throk ne dam lo. Non ko kedam thi dolang abang ke lahelo. Hanjanglangso, Nilip, lapen Dongkamukam, lapen Diphu. Oi, la-an. Si nelitum labangso August lo chipnong bongsi, labang ke petang pon pon. Lapen ke isi abang ke lahelo. Non an nelitum kachini ateng abang ke keklem pon tang ateng ke nong abang ke lahelo. Ya la Bharat adet pensi dialogue, labangso ambassador atum aphan nelitum kechohang pon dolo. Pen penang an aphan itum labangso alam long ponlo, alangsi nangchetongdunji aphan. Lapen anpar sitame nihang nirep ahavar kedo khei barim atum aphan kachohang pondunji. Si penang an kadokave khei 50 an sose khei barim atum nangchetongdunji. Lahai. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.